Ok, mainboard Konami KP3, adaptación de un amplificador en el exterior. Se agarró esta resistencia en este punto, se agarró esta y estos dos puntos aquí, y se le adaptó un amplificador de Bali, este que está ahí. La salida de las cornetas anterior a de la CPU se conectaron a la entrada aquí, las que bajan de la placa aquí. Y estas son las cornetas, ¿ves? Anaranjado, este anaranjado negro, verde es el buffer, el que va aquí atrás, el buffer, y esta es la corneta derecha. Ahí está, ¿ves? Amarillo, verde y naranja. Y las entradas de este es este señor que está aquí, y lo tomé de los cables que vienen de corneta de la CPU. Le hice ese puente, va conectado aquí a la entrada de audio y suena bastante bien. Ahorita muestro otro video. Esta es una KP3 Konami que se modificó porque no funcionaba. Bueno, aquí se ve mejor. Son las cornetas, ¿ves? Este es el buffer que sube para allá arriba. Corneta izquierda y corneta derecha, y la entrada de amplificador que la agarré de la misma corneta que viene para no sacar el cable de la CPU. Aquí está. Y ahorita le muestro un video cómo quedó la adaptación.